Shwmai pawb, dyma llun super manwl nes i wneud yn ddiweddar ar gyfer llyfr newydd fi ble mae boc ar goll yn y chwedlau. Dyma fe nawr. Allwch chi pigo lan copi os ydych chi moyn. Ond does dim rhaid i arlunio bod yn stressful a manwl fel hyn. A dyma fideo heddi am gêm allwch chi chwarae i helpu chi wneud cymeriadau a lluniau newydd a diddorol a jyst cael hwyl, really. Joiwch! Mae'r gwyliau haf di dod, sy'n wych, ar wahân i'r teithio hir yn y car. Dyma gêm allwch chi chwarae sydd yn lot o hwyl, ond hefyd sydd yn helpu chi datblygu sgiliau creu cymeriadau newydd. Bydd angen papur arnoch chi, a pen, a person arall. Mae'r person cyntaf yn arlunio llun o pen. Pen person, anifail, monster, robot, beth bynnag eich chi moyn. Unwaith mae'r llun wedi wneud, plygwch y papur tan yr unig peth sydd ar ôl i weld yw dau linell lle mae'r gwddwg. Wedyn, pasiwch y papur i'r person nesaf, heb ddangos iddyn nhw'r pen. Mae'r ail berson yn ei llun o gorff. Byddwch mor dychmygus y gallwch chi. Unwaith mae'r corff wedi wneud, plygwch y papur eto gan adael just dau linell lle mae fel top y coesau, yr wasg. Pasiwch y papur eto. Mae'r person olaf yn gorfod gorffen wrth wneud llun coesau. Coesau o unrhyw fath. Tentaclau, jeans, neu ffrog, neu coesau robot, beth bynnag. Unwaith mae'r 3 darn wedi gorffen, gallwch chi dadblygu'r papur a gweld eich creadigaeth chi a chwerthin yn aml. Mae'n lot o hwyl i chwarae, hyd yn oed ar ben eich hun. Ac mae'n meddwl am y corff fel 3 darn, pen, corff a choesau, yn gallu fod yn help, hyd yn oed os ych chi moyn just datblygu eich sgiliau chi ar ben eich hun. Triwch hyn. Newch llun o 3 bocs ar ben ei gilydd. Un o'r bocsys yn fach, un yn fawr, a un yn canolig. Nesa, cyfyngwch y bocsys. Newch un o'n nhw'n cul, un yn llydan, a un eto yn canolig. Fel byddwch chi 3 bocs ar ben ei gilydd sydd yn wahanol siapau. Nawr, mae gennych chi strwythur corff, diddorol. Nesa, newch llun o ryw gymeriad neu creadur sy'n ffitio mewn i'r siap y bocsys yma ydych chi wedi wneud. Mae hwn yn ffordd da iawn o greu amrywiaeth yn siap a sut mae'ch cymeriadau chi yn edrych. Dyn nhw ddim gyd yr un siap. Gallwch chi hyd yn oed trio arbrofi gyda creu un cymeriad a wedyn ni just newid siap bocsys darnau gwahanol y cymeriad. Felly dyma ni ryw arth o ryw fath. A'r pen, a'r corff, a'r coesau i gyd yr un maint. Beth os dwi'n neud y pen yn llai, a'r corff yn hirach, a'r coesau yn fach? Neu beth am pen enfawr a corff bach? Dych chi'n gweld? Dyn ni nawr wedi creu 3 gymeriad allan o just un. Felly ewch ati i arbrofi gyda pen, corff a choesau.